ดีครับสวัสดีครับยามเย็นนะครับวันนี้ก็6 โมงเย็นพอดีแล้วฮะก็วันนี้เสียงหายเลยครับคุยกับฝรั่ง วันนี้เราอยู่กันที่หาดยาวนะครับเป็นหาดที่ผมชอบมาพักผ่อนกับครอบครัวอยู่แล้วนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับแสงแดดอาทิตย์กำลังจะตกนะครับเราก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาถ่ายรูปกันติดริมหาดเลยกับพี่โทนี่นะครับเราเปลี่ยนชื่อพี่โทนี่ดีกว่าเรียกง่ายดี กับเสื้อปีลึกนะฮะเราขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะYou enjoy? Yeah. Video. Oh, it's video. You Okay. talk in the Thailand on the beach. Okay. Nice. You I talk. like. I love the beach in Thailand. I love because it's different, like Indonesia something because this is no volcanic area. It's continental. It's rock. Rock. Okay. Yeah. เรามาดูกล่องเครื่องมือของพี่เขานะใส่อะไรบ้างอ่ะ Okay, so in this side it's only tools and for repair the bike, right? So here is the bag for the tools. So everything you need for tools, you know, Allen key for you know everything. Okay. For normal problem, Yes. not a big one, right? For example, here is the compressor Compressor for the air, โอเค right? เติมลมนะเติมลม Yeah. So here is only that. And the other side, and one just in case I need one. And in the back is just the thing you use all the time, like a food or water. You know, something to eat, water, a lot of water. Maybe you clean your hand or something. That's it. โอเคก็ง่ายๆนะครับของพี่เขาไม่มีอะไรมาก And in this side, so in this bag, I have the drone because it's easy to, when I stop, take out the bag, take the drone, fly, come back here, close, go. โอเค You know, obviously I take this when I go to the hotel. โอเคก็ทางนี้ก็จะเก็บโดรนนะครับก็สะดวกในการ In fact, เจอสถานที่สวยๆก็เอามาถ่ายเลยก็ขึ้นห้องโรงแรมก็เก็บเข้าห้องที่พักนะครับเป็นการป้องกันการของหายนะฮะก็ถือว่า this side is the thing for camping. So here is the tent, right? This is the bag for the chair. This is a petrol bag. It's 8 liters, but in Thailand I don't need it. The oil.
Yeah, 8 liters for petrol. โอเคอันนี้คือใส่น้ำมันนะฮะ8 ลิตร Yeah, but here I don't need it. When I cross Australia in the desert, I need that. โอเคในออสเตรเลียมันระยะทางมันไกลก็เลยต้องใช้น้ำมันสำรองของเขานะครับ So the rest of the thing is, for cooking. cooking Yeah. yes For you got a grass or something. นะฮะก็น้ำมันโซ่ And for the 4D plane. โอเค chain Yep. And the rest is, this is the bag for the compressor. So it's the cable, แบตเตอรี่ something. Yeah. ก็มี And แคมปิ้ง cable for the clan. สายเคเบิล Yeah. And maybe the packet for the brake or something. Okay. And the rest is camping. ก่อนแคมปิ้ง เป็นเตาแคมปิ้งนะ Yeah. โอเค For example, this is when you are cooking, but it's so windy. โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวกันลม เวลาทำอาหารไม่ให้ลมตีเข้ามาบนเตาของเรานะฮะ So you put it on the. เราจะโชว์ให้เราดู So you put here. นะตัวกันลม And เวลา put the ตั้ง cooking here, and the wind is not in the middle. Okay. You know. โอเค easy Yep. โอเค easy Right? โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ของพี่โทนี่ของเรา And that's all. I don't need more. This is, for you know หม้อกับแก้ว that's it. เต็มไปด้วยน้ And ำ that's Easy all. แค่นี้ครับของเขาเดินทาง Because the weight is so important. So less weight is more comfortable. You can move the motorbike Yes. better. โอเค Especially you go on road. It's so heavy. You can move the bike. yes คือต้อง Right. เวทน้ำหนักด้วยนะอันนี้ easy save money Well, this is not for the motorbike. This is for it's a ski. It's for put the drink inside or something. You can buy in whatever supermarket or something. When the people go to work, they put here the food. But this is only in Thailand money is 100 bahts or something like that. No, the Tuareg or something is $200 or something. No, it's so cheap. โอเค And you don't need more. ซื้อได้ตามห้างมินิมาร์ททั่วไปราคาประมาณไม่กี่ร้อยบาทนะครับ แต่ใช้งานได้โคตรดีเลย แล้วก็ตัวนี้คือตัวล็อก Yeah. ล็อกกระเป๋าที่เขาทำเพิ่มขึ้นมา เพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันจะเป็นล็อกแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่เขาเลยเปลี่ยนวิธีการมาล็อกหน้าหลังอย่างนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอุปกรณ์เดินทางของพี่โทนี่ของเรานะฮะก็น้อยคนที่ได้เห็นแบบนี้นะฮะเราก็มีโอกาสได้มาเจอแบบนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณมากครับพี่ Hi thank you Yeah, you're you show me okay Yeah. my friend me happy enjoy Yeah, for sure. และนี่ก็คือเต็นท์ของพี่เขานะครับโอ้โหนี่คือเต็นท์นักเดินทางจริงๆนะฮะก็ประสบการณ์แบบนี้นะครับเราก็หาไม่ได้ง่ายๆนะฮะถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับสำหรับทริปนี้ที่มาดูพี่เขาพาพี่เขามาเดินทางทริปสั้นๆแค่100 กว่าโลแต่สิ่งที่ได้ไปก็คือความรู้แน่นเชียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกจากที่นี่ประมาณ 7-8 โมงเช้านะแล้วก็เดี๋ยวก็แยกย้ายกันที่ทะเลตรังนะครับ
I know she's gonna win. And when they ask how I did it, I'm gonna tell them again. Oh, she's alright with me. She can be anything she wants to be. She's alright with me. I can't wait to see her spread her wings. Oh, she could be the next president, riding in her private jet, long as she'll let me fly. She's alright. Only one thing, because now I have. เราก็จากลากันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนเขาจะกลับมาเมืองไทยอีกนะฮะเขาจะมาลงใต้แล้วก็ไปเนปาลนะครับออกทางมาเลเซียจะเจอกัน You know, this is for โอเค for yes the